peusampoe kepada Gurée Rahman, kepada Sana Niro, kepada Habib Yusra, dan kepada Teungku Arif Fadilah di Amerika. Nyoe, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada mandum bansa Aceh di ateueh rhueng donya. Uroe nyoe na kheueh uroe Rabu, tanggai 23 buleuen 11 thôn 2022. Jadi, Teungku Syeki keuneuk peusampoe kepada Gurée Rahman, kepada Sana Niro, kepada Habib Yusra, dan kepada Teungku Arif Fadilah di Amerika. Di Jerman, Teungku Arif Fadilah di Jerman selaku keutuha ASNLF. Pakiban meunurot droeneuh Teungku Syeki kepada ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang na di luwa selaku pemimpin untuk geubri seruan kepada rakyat Aceh untuk meusaboh atawa dari hon-hon nyan geumeusaboh? Dalam rangka apa? Dalam rangka untuk mendukung kekuatan rakyat di Aceh bak 4 Desember nyoe. Lôn pikir, nyan ka sering that lôn seru-serukan mandum. Ya, tergantung kesadaran ureuëng nyan dan menurut ureuëng nyan kiban, peue na penting kepentingan rakyat. Ya. Ya kan? Hai, meunyoe dalam teori, praktek saboh-saboh perjuangan, teuntée kekuatan rakyat nyoe sangat menentukan, ya, untuk meneruskan perjuangan atau melanjutkan perjuangan. Jadi, lôn pikir, meunyoe ureuëng nyan berbicara untuk melanjutkan perjuangan Sinambong Wali, yang sangat penting dilée mempersatukan kekuatan rakyat. Ya, meusti jih gobnyan harôh geusurukan. Tapi peue keu na geusurukan, hana geusurukan, lôn hana lôn teupeue. Tapi gohlom takalon na. Ya. Peue keu kekuatan Yusra Habib, peue keu Gurée Rahman, peue keu Musa Nakiro. Mungkin meunyoe ASLS, nyan ka takalon kan? Sering na hadir dalam setiap kegiatan-kegiatan, nyan hadir, baik di luar maupun di dalam. Dan le yang menyatakan droe ureuëng ASLF geubri dukungan maksimal terhadap gerakan rakyat. Kemudian, yang lain mungkin geubri cit dukungan, tapi seruan mungkin gohlom. Nyan lah hana lôn teupeue, mungkin droe jeuet neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyan lah. Semoga tampil bahwa saboh-saboh perjuangan nyoe sang boh faktor bansa Aceh nyoe gohlom ék tapeusaboh raga atau tuboh untuk tagerakkan jeuet keu saboh gerakan people power atau gerakan revolusi rakyat. Saboh peue faktor jih? Karena bansa dipeugah syiek. Lam MoU Helsinki nyoe bansa dipeugah syiek. Jadi, hana lapangan kerja, dan kemudian MoU Helsinki nyan hana hadir untuk memperbaiki ekonomi rakyat. Tapi nyang na terperbaiki ekonomi panglima-panglima baroe. Dari hana sapeue na, numpeue ka na. Rumoh raya, moto lagak, bermacam-macam lah kemewahan, jak meueuforia, kemudian jeuet berlibur keu ho-ho galak, péng ka le. Tapi sebahagian tentera-tentera nyang mantong berideologi Aceh Merdeka, nyoe ka hana mampu untuk geumeusaboh ngon gerakan rakyat karena kemiskinan bunoe. Nyoe faktor nyang paling brat bunoe di Aceh. Kemudian na faktor kedua, bansa Aceh nyoe dipeutakot-peutakot. Dipeutakot-peutakot, apabila terjadi gerakan rakyat nyoe, maka akan terjadi efek bermacam-macam gitu kan. Akan didrop, akan diiklanya lom rakyat, nyan dipeutakot-peutakot. Nyoe saboh faktor nyang meukendala cit bak gerakan di daerah. Faktor saboh teuk na cit dari pihak-pihak nyang peugah droe hana lam MoU Helsinki, nyang peugah droe keucewa ngon MoU Helsinki, nyang peugah droe ingin melanjutkan perjuangan, tapi ureuëng nyan na cit nyang larang-larang untuk gerakan rakyat. Sementara gerakan rakyat nyoe keu ureuëng-ureuëng nyang peugah droe ingin berjuang peureulée. Karena tanpa rakyat, watée masa konflik pun tidak berdaya. Jadi teuntara-teuntara nyan meunyoe hana geupageue lé rakyat, hana geulindong lé rakyat, hana geubantu lé rakyat, nyan hana akan jalan meusibuleuen lam jih, apalagi meuthon. Jadi nyoe keuh uroe nyoe rakyat dilupakan. Di saat rakyat ingin bergerak, ka dilarang lom. Nyoe hana mandum, beuh. Jadi meunyoe di luwa nanggroe na faksi-faksi nyang tameudoa, mandum faksi nyoe jicok peran bak 4 Desember nyoe.